Angek ari ko lai, Mak. Ka mano ka mangadu ko lai ko, awak puaso. Awi tumbuah, baa caro. Ai. Yo lapeh ubeknyo puaso lai. Ah, bali es karambia mudo lah. Kok ndak di balun, di gawang ado mah. Kok ndak di bara, di balun tampek mandian tu lamak-lamak. Di gawang rancak itu, di sampiang SMA, SMA 1. Ayolah, barangkek lu. Ah, deh, bayo awi dah. Ecek dah. Iyo, nan panta tu lah dah. Nan panta. Ciek dia dah. Ciek dah, cukuik dah. Eh, cukuik. Bayo angek paneh dah. Puaso dah. Urang puaso dah, puaso dah. Itulah. Puaso lapeh kini dah, bapo dah. Karajo baik, manongkang siko bagai. Ah. Eh, cukuik nan ka dikarajoan. Woi, iyo, rek, karajo dah. Woi, ko dingin dah. Woi, segar dah. Oke, ka mano ko? Ayo, ayo. Saba deh dah. Jadi dah, jadi dah. Rancak ambiak dah. Ai, weh, ko labiah rancak ah. Ko labiah murah labah bana ko mah. Iyo, iyo. Ado ciek tampek karambia dah. Ah, di ma tu? Di Rawang dah. Oh, di Rawang. Ah, tu yo lamak e tu. Yo. Oi, kalau rancak tu karambia tu. Dah. Dah. Dah, piti mati dah. Woi, mambaok sudah mah. Mambali karambia dah. Bisa jo kartu ko dah. Ma bisa tu. Iyo, ATM iko dah. Hei, iko ah ko. Ko ATM ko dah. Piti dah. Dah lo piti minum-minum je dah. Eh, bapo lah dah. Eh, cetak lu sian lu ni nah. Lu nado cetak lu dah lah. Eh, udah lah. Eh, ndak bisa jo kartu vaksin ko dah. Amo tu dah, berang urang kawak. Eh, utang wak lah apo nah. Ah, jadi. Utang wak lah. Dah, makasih dah. Ayo dah.